Cuando fui a ver a Tony Robbins en su curso por primera vez y me encantó lo que enseñó. Y estaba fascinado, no solo por lo que Tony Robbins dijo, sino por cómo lo manejó. Y pensé, eso es lo que yo quiero aprender. Cómo Tony Robbins conduce esta información a miles de personas. Y quise aprender de las personas que él aprendió. Y el nombre de esa persona era John Grinder, así que regresé y empecé a estudiar programación neurolingüística en Inglaterra. John Grinder daba seminarios públicos de la PNL en los negocios en Inglaterra, así que tomé un curso de PNL e inmediatamente después de tomar este curso de PNL, crecí muchísimo, inmediatamente.